السلام عليكم إخواني أخواتي الطلبة والطالبات، كنتمنى تكونوا بخير إن شاء الله. معكم هنا في التصحيح هذا إن شاء الله ديال فينانس بيبليك، ليكزامان ديال سيسيون نورمال 2018-2019 ديال مسيو الأزامي في لا فاكولتي ديال لي سيونس جيوريديك ايكونوميك سوسيال ديال ايت ملول. غنبداو بالسؤال الأول، كيقول لا لوا دو فينانس دو لاني بودجيتير ان اي A est une loi qui s'applique du 1, 2, N au 31, 1, N plus 1. Alors là, la loi de finances كتبدا من 1 N حتى ل 31 12 N. Alors هنا B, c'est une loi qui s'applique du 1, 6, ما صحيحاش. C'est une loi C, c'est une loi qui s'applique du 1, 1 N au 31, 12 N. هذه صحيحة. C'est une loi qui se prépare pendant l'année budgétaire N-1 et s'applique pendant l'année budgétaire N. Oui, إذا هنا لا لوا ديال N افترضنا مثلا N هي 2019 راه كتصاوب في 2018 في N-1 وكتابليكا في N اللي هي 2019 اللي هي محور ديال السؤال. إذا هنا السؤال الأول الأجوبة ديالو هي C et D. السؤال الثاني، lors de la préparation du projet de loi de finances, la prévision budgétaire s'intéresse à. Alors, les prévisions راه كيكونوا غير في لي روسيت باش نتفقوا. بالنسبه لي ديبونس كيكونوا ارقام حقيقيه، ما كيكونوش دي بريفيزيون، كيكونوش توقعات. الوغ لي بريفيزيون ما كيديروش غير على لي روسيت فيسكال، مي كيديروا حتى على لي روسيت نون فيسكال. الوغ ما صحيحاش توت لي ديبونس سوف. الوغ هنا لي ديبونس اون فوا شفتي ديبونس ما عندها علاقه بلي بريفيزيون seulement et uniquement recettes non fiscales. لا بحال الاولى الا كانوا بجوج بهم غيكون ممكن صحاح فيسكال اي نون فيسكال. الوغ دي توت لي روسيت اي توت لي ديبونس. الوغ داخله ديبونس هنا اذا ما صحيحاش. هذا هو التحليل اللي خصنا نديرو في هذا السؤال بهذه الطريقه. لي روسيت فيسكال، الوغ لي روسيت فيسكال اي نون فيسكال اكسبسيون فيت دو توت لي ديبونس. وي اذا لي روسيت فيسكال اي نون فيسكال و اكسبسيون ديال لي ديبونس يعني ما كنديروش لهم لي بريفيزيون. اذا هذا هو الجواب الصحيح هو او. السؤال الثالث، un bon de commande est un document qui matérialise un. Alors هنا البون دو كوموند شنو هو؟ هو كيعطينا كيماتيرياليزينا l'acte d'engagement des dépenses publiques si le montant des dépenses est inférieur ou égal à 200 000. راه الا كان المونطون تحت من 200,000 عاد ممكن نديرو نخدمو بالبون دو كوموند. تخدم ليطا بون دو كوموند ما ديرش دي مارشي بوبليك. اذا هنايا البون دو كوموند اش كيدير لنا واحد لاكت دونجاجمون. اذا الدوله ملي كتعطي تاخذ ان بون دو كوموند عند واحد البارتيكولي سافي راه كتقول ليه راه حنا غادي نخلصوك الا جبتي لنا هذا لو سيرفيس او درتي لنا هذا لو سيرفيس، جبتي لنا هذا لو برودوي ولا لو بيان ديفيني. الوغ هنا الجواب الصحيح هو دي. اذا ماشي سو ني با ان اكت ليكيداسيون ديال لي ديبونس، ماشي ان اكت دو ليكيداسيون ديال لي روسيت، ما عندوش علاقه بلي روسيت. الوغ بون دو كوموند عنده علاقه بلي ديبونس. ماشي في لي ديبونس كي ديباس 200,000 العكس اللي هما انفيريور او ايغال 200,000. وبالنسبه ل او اكت دو بايمون دي ديبونس بوبليك ماشي بايمون. الوغ لونغاجمون مازال الله كانت الدوله الله كتونغاجا باش تعطي من بعد يعني تخلص دي ديبونس بوبليك. الوغ السؤال الرابع، لوردر دو روسيت ايت ان دوكيمون كي ماتيرياليز. الوغ لوردر دو روسيت بعد ما كندير لا كونستاتاسيون الى ليكيداسيون ديال لي روسيت بوبليك عاد كنخرجوا واحد لوردر دو روسيت. اذا هنايا الجواب الصحيح هو ا، سي لا كونستاتاسيون الى ليكيداسيون دي روسيت بوبليك. ماشي في لي الوغ لوردر دو روسيت ما كاينش في الديبونس. اذا غلطه. لو ريكوفرومون صافي فتي المرحله ديال لوردر دو روسيت، وصلتي للريكوفرومون صافي راه فتي لوردر دو روسيت. اذا حتى الديتا هي فيها الريكوفرومون اذا غلطه. ليكزيكسيون افيكتيف دي كريدي هنا في لي ديبونس. الوغ ليكزيكسيون افيكتيف دي كريدي حتى هي d'investissement تاعي راه في لي ديبونس. لوردر دو روسيت راه عندها علاقه بلي روسيت فقط. الوغ خمسه، لو برانسيب بودجيتير كي اوبليج لاباري اكزيكوتيف ا افوار اون اوتوريزاسيون بيريوديك هي لانواليتي. لانواليتي هي كتعطينا كتفرض على الحكومه انها تستعمل البيدجي في واحد المده معينه اللي هي من 1 حتى ل 31/12. الجواب ا هو اللي صحيح. الوغ لادمينستراسيون دي دوان اي ان بو انديريكت اي c'est un organe qui traite les recettes provenant des impôts directs et il est attaché au ministère de l'Habitat. Alors هنا ديك المينيستير d'Habitat غلطه، يعني لا دوان ما مرتبطاش بوزاره السكنه بالمينيستير d'Habitat.
C'est un organe qui traite les recettes provenant des impôts indirects et des douanes et il est attaché au Parlement. Alors, la douane, elle n'est pas attachée au Parlement. C'est un organe qui traite les recettes provenant des impôts directs et il est attaché au ministère des Finances. Oui, alors là, déjà, مرتبطة بالministère des Finances. C'est un organe qui traite les recettes provenant de la vente des entreprises publiques. Là, معناتها تاع علاقة بالvente des entreprises publiques. Alors, E, c'est un organe qui traite les recettes provenant des impôts indirects et des douanes et il est attaché au ministère des Finances. Alors, حتى هذا صحيح. Alors, حتى هذا صحيح واخا ماشي ما مسيليكسيونيش بالفلوريسون. C'est un organe qui traite les recettes provenant des impôts indirects et des douanes, les douanes qui ont des impôts directs, et il est attaché au ministère des Finances. Alors, حتى هذا الجواب راه صحيح. الله يخليكم ردوا لي البال. Alors, هنايا راه C ou E. La règle de la non-compensation fait partie du principe. Alors, la règle de non-compensation fait partie du principe. اش من principe la non-compensation كاينه la non-affectation la non-compensation هادو جوج بهم كاينين في البرانسيپ ديال l'universalité. جواب E. Le projet de loi de finances de l'année N est voté par le Parlement dans un délai de. Alors هنا راه باين بالنسبه 15 jours après son dépôt là ما عندناش 15 jours au plus tard la fin du premier trimestre ديال l'année N plus 1. alors ديال N ما يمكنش نفوتيو في N plus 1 يكون trop tard. 58 يوم après son dépôt par le gouvernement sur le bureau de la Chambre des conseillers, là. Alors, 90 jours après son dépôt par le gouvernement sur le bureau de la Chambre des représentants. Alors, إلا حسبناها عندنا 30 يوم على 22 على 6 إذا 58 يوم après le dépôt ديال البروجي عند la Chambre des représentants ماشي ديال الكونسيي. 58 يوم راه صحيحه لو كانت عند لي ريبريزونطون حيت عندنا 30 يوم عند لي ريبريزونطون 22 عند لي كونسيي و6 ايام عند لي ريبريزونطون عاوتاني مره اخرى. Alors الجواب E 30 يوم après son dépôt par le gouvernement sur le bureau de la Chambre des représentants. Oui صحيحه هذا هو الجواب الصحيح الوحيد اللي كاين هنا. Les opérations des finances publiques sont exécutées par جوج هما اللي كيكزيكوتيو الفينانس بوبليك كيكزيكوتيوها لي زوردوناتور او لي كونطابل بوبليك. هنا الاستاذ راه غير بار فوت دو فراب هذا اورديناتور ديك اي راه اورديناتور اللي بغا يكتب ماشي بياج جو كخوا با بان غيكون بياج لان اورديناتور فيها غير ان سول ان. هنا غير بغا يدير لي زوردوناتور اي لي كونطابل بوبليك. والي البنك المغرب ما عندوش علاقه بليكزيكسيون. Le chef de gouvernement et le trésorier général du royaume. Là, le trésorier général, oui, c'est un comptable public. ولكن le chef de gouvernement, ce n'est pas un ordonnateur. Uniquement par les ordonnateurs, là, les ordonnateurs et les comptables publics, et que les fonctions de ces deux acteurs sont compatibles. في le cours, il y a une page 13 راه كيقول بأن les comptables publics et les ordonnateurs, leurs fonctions sont incompatibles. Alors, سؤال 10 la méthode de l'évaluation des services votés est utilisée pour évaluer les prévisions. Alors, هنايا les services votés كنديروهم في les dépenses. Alors, هنا les recettes ما كنديرش فيهم services votés. En général, recettes ما كاينينش. C'est alors des dépenses de personnel. Là, ما كنديرش فيهم services votés. Des recettes des droits de douane. الوغ هنا الله يخليكم راه كاين واحد ما نسيت ما سيليكسيونيت واحد الجواب. هنا في السؤال 10 راه عندنا لا ميثود ديال ليفالياسيون دي سيرفيس فوتي راه كنديروا فيها حتى لي ديبونس ديال البيرسونيل حتى هما داخلين في الديبونس دو فونكسيونمون. الوغ ديبونس فونكسيونمون و ديبونس ماتيريال اي اوتر. اذا هنايا الجواب الصحيح هو سي اي او جوج بهم اجوبه صحاح في السؤال رقم 10. La loi de finances qui permet de constater et d'arrêter le montant exact et définitif des résultats budgétaires de l'année budgétaire N s'appelle. Alors, là, كنسميوه loi de règlement ديال N plus 1. إذا مثلا loi de finances ديال N ديال 2018 مثلا راه في 2019 كيجينا loi de règlement ديالها كيتسمى loi de règlement ديال 2019 اللي كياريتي لينا اللي كياريتي لينا les montants exacts et définitifs des recettes des
dépenses ديال 2018. إذا la loi de règlement de l'année N+1 هي الجواب صحيح إن شاء الله. Alors السؤال 12. Parmi les exceptions au principe de spécialité de crédit, on trouve, alors spécialité de crédit fait deux exceptions, le virement d'objets au transfert de crédit. Alors, ce 13, conformément aux dispositions de la loi de finances, la loi organique de finances numéro 130.13, la phase de programmation du projet de la loi de finances de l'année budgétaire N commence. Alors, on a, comme le cadre juridique, avant le 15 mars de l'année N-1, كتبدا la phase de programmation du projet de loi de finances. Et le jawab F هو الصحيح. Les crédits d'engagement du budget d'investissement ouverts au titre de l'année budgétaire N-1 représentent. Alors هنا خصنا نعرفوا بان لي بودجي ديال الانفستيسمون راه كيمشيو على سنوات ما كيكونوش ديال عام. اذا كنا درنا فتحنا واحد الكريدي في البيدجي مثلا ديال في 2018 راه ممكن يكون فيه دي ديبونس ديال 2019 2020 2021 اذا كان شي بروغرام ديال 4 سنين مثلا. اذا لي كريدي ا انغاجي uniquement pendant l'année budgétaire N-1 لا ce sont pas des crédits اللي غيكونوا uniquement في N-1 واخا l'année budgétaire هي N-1. les crédits de paiement de l'année budgétaire N-1 ما صحيحاش. les crédits à engager pendant l'année budgétaire N et non pas pendant l'année budgétaire N-1 لا حيت البيدجي راه ديالو N-1 غيكونوا فيه دي ديبونس غيكون فيه دي ديبونس ديال N-1 بعدا عاد السنوات اللي كيجيو موراها. اذا الجواب دي les crédits peuvent être engagés au titre de l'année budgétaire N-1 et les années suivantes. هذا جواب صحيح. يعني ابتداء من هذا العام وثلاث سنين مثلا اللي جايه ولا 4 سنين غيكون فيها حتى هي غيكون لي كريدي يعني ينسيطر على هاد لي زاني اللي جايين ابري N-1. لو بلافون دي شارج دو لاني بيدجيتير N-1 لا ما كنديروش البيدجي ديال الانفستيسمون فيش بلافون دي شارج. الجواب دي هو الجواب الصحيح فقط. الوغ 15 لو كونترول بوليتيك. الوغ الكونترول بوليتيك يدار باغ لو بارلمون هذا جواب مباشر ديال سؤال مباشر bien sûr. Alors, l'article 46 de la loi de finances stipule que le ministère des Finances est l'unique organe qui prépare les projets de loi de finances, indépendamment du chef de gouvernement. Là, le chef de gouvernement est dans la préparation de la loi de finances. La préparation des projets de loi de finances est attribuée à Banque Maghreb. Banque Maghreb a la préparation de la loi de finances. L'exécution des finances publiques est effectuée par deux acteurs, les ordonnateurs et les comptables de l'État. Oui, l'exécution des finances qui est juger les acteurs. Élaboration et l'adoption du projet de la loi de finances passe par 4 phases. Là, عندنا 7 ديال لي فاز إلا شفتوهم في الكور غتلقاو شي 7 ديال لي فاز تقريبا. Alors الجواب الصحيح هو C. Alors نقراو E. Le ministère des Finances est l'unique organe qui prépare les projets de loi de finances sous l'autorité du chef de gouvernement. Alors هنا العكس ديال الاختيار رقم A. Alors هنايا راه المينيستير ديال الفينانس هو اللي كيدير البروجي دو لوا دو فينانس تحت لوطوريتي ديال لو شيف دو غوفرنمون اللي هو رئيس الحكومه. Alors السؤال 17 dans le cadre de la préparation de la loi de finances de l'année le chef de gouvernement diffuse au ministre يعني les ministres au ministre pendant juillet N-1 اش كيديفيزي ليهم. alors اختيارات شنو عندنا لا ليتر دوريونطاسيون مشينا للكور غنلقاو في جويي راه كيصيفط رئيس الحكومه كيصيفط واحد لا ليتر دوريونطاسيون لي مينيستر باش يقول لهم بانه راه غادي ندوزو لا فاز ديال يعني راه اون بريباري البروجي دو لوا وغادي ندوزو لي فاز سويفونت يعني في ليلابوراسيون في لو فوت. Alors, السؤال 18 le suivi des évolutions de la conjoncture économique. شكون اللي كيدير السويفي ديال الكونجونكتور ايكونوميك كديرها لا ديريكسيون دي زيتود اي دي بريفيزيون فينانسيير. ماشي هاد الاخرين كاملين اللي هنايا راه كيديروا حوايج اخرين sauf لو سويفي ديال ليفوليسيون ديال لا كونجونكتور. alors 19 la chambre de conseil dispose d'un délai. alors chambre de conseil عندها 4 ايام في لا لوا دو فينانس ريكتيفيكاتيف وعندها 22 يوم في لا لوا دو فينانس دو لاني وهذوك هما الاجوبه ا و دي. اذا هادو هما لي ديلي اللي عندهم باش عند الشامبر دي كونساي باش يفوتيو لي لوا دو فينانس دو لاني اي ريكتيفيكاتيف. السؤال 20 كوشي لا اي لي بون ريبونس.
les finances publiques étudient la richesse des acteurs privés. هذه لا, هذه finances privées. حنا كيسولونا على les finances publiques. Alors B, les finances publiques étudient les recettes et dépenses de l'État. صحيحة. Les finances publiques sont régies par la loi d'économie de marché. لا, هادو les finances privées. Alors les finances publiques sont régies par l'intervention de l'État. صحيحة. Les finances publiques cherchent la satisfaction de l'intérêt et l'utilité publique. صحيحة. Les finances publiques sont limitées dans les ressources. Alors là, les finances publiques, ماشي limitée, elle est limitée les ressources. Sual 21. Le principe de l'annualité budgétaire est un principe universel qui signifie que l'année budgétaire commence partout au monde le 1er janvier et se termine le 31 décembre. هذا هو l'annualité. Pour le Maroc, il signifie que l'année budgétaire commence le 1er avril. Là, ما كاينش في المغرب ما كاينش الاستثناء. Un principe qui impose une autorisation préalable au Parlement pour exécuter le budget. Là, ما كيعطيش autorisation يعني ماشي l'annualité اللي كتخلينا ناخذ l'autorisation من البرلمان. Qui signifie que l'exécution des dépenses et des recettes de chaque loi de finances s'effectue pendant 450 jours. Là, عندنا 360 يوم. Qui est respecté, alors eux qui est respecté à 100% pour le budget de fonctionnement et peut faire exception pour budget d'investissement. Oui, قلنا le budget d'investissement نقدروا كنديروه على 4 سنين على 5 سنين. اذا هنا لو برينسيپ ديال لانييتي ما غاديش يبقى هنايا، ما يبقاش ان برينسيپ اللي غادي تحترمه، يعني يقدر يكون اكسبسيون في هذه الحاله ديال لي بودجي دانفستيسمون. السؤال 22. La loi de finances définit 3 types de lois. Alors 3 types كاينين باينين، loi de finances de l'année, loi rectificative ou loi de règlement. غنلقاوهم مجموعين في الجواب B. Alors السؤال 23. L'ordre de recette est un document qui matérialise, alors جاوبنا عليه déjà مع عودة السؤال، la constatation et la liquidation des recettes publiques. Alors l'ordre de recette كيجي بعد ما نديروا la constatation، نحددوا بالضبط نشوفوا واش وصلت يعني نحددوا واش هذا السيد اللي ولا هذه الشركه واش كانتسالوها الفلوس كدوله، حنا كايطا واش كانتسالوها الفلوس، لا ليكيداسيون وكنشوفوا لو مونطون اكزاكت شحال كانتسالو، عاد كنديروا لوردر دو روسيت. السؤال 24. Le budget de l'État devient exécutable et opérationnel. Alors هنايا واش après la déposition du projet de fin de loi de finances au niveau de la Chambre des représentants، لا ماشي غنحطوه في la Chambre des représentants غيولي opérationnel. لا مازال ما كافيش. Après la déposition du projet de la loi de finances au niveau de la Chambre des conseillers، حتى هي ما كافيش، خصنا نحطوه عند الريبريزونطون، نعاودو نحطوه عند الشامبر كونسيي ويصوتوا عليه، نعاودو نحطوه عند الريبريزونطون ويصوتوا عليه. Après le 31 mars de chaque année، لا كيقدر كيمشي le vote حتى le 31 décembre ماشي مارس. Alors eux, après adoption du projet de loi de finances par l'appareil législatif le 31 décembre. Alors هنا بعد ما يتادوبطا avant le 31 décembre راه كيكون البروجي اوبيراسيونيل. F, après apparition de la loi de finances au bulletin officiel. Bien sûr ملي غيتفوطاو يتقبل في البرلمان راه كيخصو يبان في البولتان اوفيسيال باش يولي اوبيراسيونيل. الوغ السؤال 25 الجواب ديالو كاين في ديك الوثيقه اللي تعطات لكم داك لو دوكيومون. الوغ لو ديفيسيت بودجيتير a atteint un pourcentage de 5,1% في 2013 و 3,6% في 2017. كاين معطيات كاين في الدوكيومون. 26 sur la période de 2010-2012 les droits d'enregistrement ont progressé de 14,3 en moyenne par an. Les recettes de l'IS en 2017 a progressé de 16,3% pour atteindre le montant de 50 milliards. سؤال 28. Le ralentissement des recettes de l'IR en 2017 est dû à. Alors, le ralentissement, je السبب ديالو. Une baisse des recettes de l'IR sur les profits immobiliers, صحيحة, ou une baisse de l'IR prélevée par la direction des dépenses de personnel. Alors, سؤال 22. Entre 2016 et 2018, les recettes de la TVA ont enregistré les résultats suivants. Alors, on a une progression de 8,1 des recettes et de la TVA intérieure en 2017, صحيحة. Une progression de 7,4 des recettes de la TVA à l'importation en 2017, صحيحة. Une baisse de 4,3% des recettes de la TVA intérieure
en 2016 صحيحة وحتى E حتى هي صحيحة une progression pardon une progression de 4,6% des recettes de la TVA à l'importation en 2016. السؤال الأخير les recettes exceptionnelles générées au terme de la cession d'une partie du capital de Maroc Télécom et de la fusion ONE-ONEP en 2014 s'élève à في الدوكيومون راه غتلقاو بان جو كخوا كاينه 1 مليار عند وحده و 1,4 مليار عند الاخرى التوتال ديالهم لان جامعين اتصالات المغرب مع الفيزيون ديال لوينو ولونيب التوتال ديالهم هو 2,4 مليار دو درهم. ميرسي بور فوتر اتونسيون. نتمنى تكون يعني استفدتوا من هذا الامتحان هذا. يعني الهدف منه انه الناس اللي غادي يديروا راتراباج مثلا لا قدر الله ياخذوا واحد الاستفاده زايده ابري ما يعاودوا يشوفوا الكور مزيان ويقراوه اون ديتاي ويقراو هاد الاسئله هادو مزيان ويشوفوا لي زيكزامان اللي قبل من هذا باش يحاولوا يجمعوا اكبر عدد ديال المعلومات قبل ما يعاودوا يدوزوا لا سيسيون دو راتراباج. ميرسي بور فوتر اتونسيون اي ا تري بيانتو.